Ka kipa behseh e, Meitei ten gal le tol in i dal un tin, phaidong phaivai a jam jong leng Pathen in damsel a, ka tupa mai, anu acha kikhen thei a, insung mi, khosung mi, damsel a, tuni nikho a, ka tupa chungchang a boi u le nao te ho, nurse a i panpi ka u te ni ahin, ka u Ning ahin, ka u Nemlam ahin, ka u Hekhol ahin, ka Mala ahin, Ningbem ahin, anu, api Hekhol ahin, anu Len ahin, ani ahin, Pi Nemnu ahin, i boipi ho jouse, na boncha chung uva, keiman ima lethuhna, kipana, na simpi, chacha na donsah jou hih jong leu hen. Kim nao. Phaileng mul mul tin chan hi. Koi lou ham jong ka hepon, hitabang bu ina sonpi, gam nei te, lou mun ana sim te, lou ana lou te jong Pathen in damna pe hen lang. Mong lham te, mong lham te bu ahi. Ka kipah e, lou nei te jong alim ame hi jong, amaho jong damna ana nei uvin tin, keiho jong damna ana nei lang. Khomi te jong ka boncha kidamsel, Meitei te jong Pathen in panpi uvin tin damsel uvin tin hing sot hi jong hen. Chu, ka sei hin tin. Naosen mai ka mo. I nei jo sa jong le. Ka nao he chi. Naosen mai. Mu a ma tupa melhoi ta. Ipi Pathen chunga kipa thu ka sei e. Pi nei ho he kipa thu sei hi.